Om. Ring warsa 2018, BNN Bali jagi sayan nincapang panureksan ipun majeng kawéntenan narkoba, pamekas sané nganggén modus pinaka obat-obatan kesehatan wiadin kaadol ring apotek utawi toko obat. Manut Kepala BNNP Bali Putu G Swastawa, sakadi manincap sistem sané kaduénang BNN, sayan méweh narkoba ngranjing ring Indonesia pamekas Bali. Nanging parindikan punika mawasana majeng pecandu narkoba, soroh sabu, ekstasi, wiadin ganja, sané magentos ngrereh obat kesehatan sané sering kadol ring apotek, sakadi PCC, paracetamol, Paramex, wiadin Panadol. Yadiastun sering kanggén obat kesehatan, yéning kalangkungan ring dosis nénten malih ngawinang halusinasi. Nanging prasida padem yéning nénten digelis katambanin. Para pecandu prasida nguningayang yéning pil PCC wiadin obat-obat kesehatan nénten keni pasal narkotika, nanging majanten kantun keni ring peredaran obat. Ring warsa 2018, BNN jagi nyureksain pisan modus anyar pamekas kawéntenan sanganan ring sekolah, sané prasida madaging narkoba, sabu, ekstasi wiadin sané tiosan. BPOM kaptiang setata nyureksain kandungan sané wénten ring satunggal sanganan sané kadol ring kantin sekolah. Yang perlu diproteksi adalah bagaimana modus operandi yang terbaru. Mereka akan terus melangkah merubah modus operandinya dari pengedar-pengedar ini. Tetapi BNN sudah mengantisipasi dengan IT, dengan teknologi. Tidak akan pernah berhenti kita melakukan penangkapan upaya paksa dengan anggaran yang semakin ditingkatkan oleh pemerintah, dengan sarana fasilitas IT yang sudah tinggi, kita tidak mau kalah dengan para pengedar-pengedar ini. Sinergitas kolaborasi dengan kepolisian, dengan BNNP yang ada di seluruh Indonesia sudah kita tingkatkan. Yang jelas, dia akan terus bergerak, dia terus merubah modus operandi alibi, dan kita tidak boleh ketinggalan. Satunggal warsa modus operandi narkoba majanten nénten pateh mawinan kabuatang perangkat IT canggih sajeroning nyureksain transaksi narkoba. Panyarengan saking krama majanten banget kabuatang. Sosialisasi saking BNN wiadin angga sané tiosan taler dahat mabuat mawinan prasida nees panglimbak narkoba. Gung Krisna, Bali TV.